Biraz önce görmüş olduğunuz bu dev yolcu uçağının pushback operasyonuna olabilecek en yakın noktadan şahitlik ettim ve tahmin edebileceğiniz gibi bu da unutulmaz deneyimlerim arasındaki yerini aldı. Dünyanın en büyük yolcu uçağını uğurladık. Pushback operasyonunu çok yakından birebir tam sıfır noktasından görüntüledik. Bugün Çelebi Havacılığın Türkiye iştirakı ile gerçekleştirdiğimiz işbirliği vesilesiyle havacılık ayer hizmetleri perspektifinden bir bakış açısı sunmak için kargo depolarında, terminalin çeşitli noktalarında ve apronda, kısacası bir yolcu olarak yakından göremeyeceğimiz alanlarda olacağım. Öncelikle Kerem, Çelebi Kargo'nun yuvasına hoş geldin. Şu an senin de söylediğin gibi antrepodayız. Çelebi Kargo hizmetlerine 2010 yılında Atatürk Havalimanı'nda başladı ama bulunduğumuz binaya, İGA yerleşkesine 2019 Nisan ayında taşındık. 48 saat süren, gerçekten haberlere de konu olan bir taşınma gerçekleşti burada. Şu anda 11.000 metrekarelik bir alanın sadece yaklaşık olarak 4.500 metrekarelik bir alanında ihracat antrepomuzda bulunuyoruz. Bir bu kadar daha alanımız yandaki ithalat antrepomuzda bulunuyor. Haftanın 7 günü burada operasyonlarımız sürüyor. Senin de söylediğin gibi çok yoğun bir şekilde uçaklara, havayolu şirketlerine hem kargo elleşleme hem de aynı zamanda depolama hizmeti veriyoruz. Burası da ithalat antrepomuz. Burada da yaklaşık olarak 4.000 metrekarelik bir alanımız var. Yan tarafta ETV'miz var. Burada da VNA diye bir sistemimiz var. Dar koridor raflama sistemi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu görmüş olduğun yükseklikteki raflar yaklaşık olarak 8 katlı bir binanın yüksekliğine denk geliyor. Aynı şekilde bu sistemin de biraz önce ETV'de olduğu gibi kendi cihazı var, kendi aracı var, kendisine özel operatörleri var. Kargo, Çelebi Havacılık adına önemli organizasyonlardan bir tanesi ve bu operasyonu yakından görme şansını da yakaladık. Ancak Çelebi logosunu bir uçak yolculuğunuz esnasında görmüş olmanız daha olası. En başından son aşamaya kadar bir yer hizmetleri sürecine yakından şahitlik etmek için yolcu terminaline gidiyoruz. Şu anda devam eden bir check-in işlemi var. Arkamda görüyorsunuz yolcular valizlerini veriyorlar, check-in işlemlerini yaptırıyorlar. Çelebi Havacılığın şu anda hizmet verdiği bir operasyon bu. Biz de birazdan gideceğiz. Tabii ki operasyonu aksatmadan, burada hiç kimseye engel olmadan elimizden geldiğince size biraz kontuarın diğer tarafını göstermeye çalışacağız. Tabii bu kısım dediğim gibi operasyonu etkilemeyecek bir alana doğru geçiyoruz şu anda. Yasemin Hanım, selamlar. Biz daha önce tanıştık tahmin edebileceğiniz gibi. Nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Müsaadenizle o tarafa geleceğiz. Tabii ki, buyurun lütfen. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Biz 32 istasyonda hizmet veriyoruz Çelebi Hava Servisi olarak. İstanbul istasyonumuz da bunlardan biri ve en büyük istasyonlarımızdan biridir. Biz burada şu anda 30'un üzerinde hava yoluna hizmet veriyoruz ve bir günde de 50 ortalama 50-60 arasında bir uçuş hacmimiz var. Ve bu demek oluyor ki bizim için bir uçağın kapasitesi ortalama 180 ise 180 çarpı 50 yolcu demek bizim için. Her hava yolunun belirlemiş olduğu bazı kurallar var. Biz bu kuralları gelen misafirlerimize olabildiğince aktarmaya çalışıyoruz ve bilet alım esnasında ne kadar atlansa da tüm kurallar bildirilir. Örneğin vize veya pasaport geçerlilik ya da vize geçerlilik tarihleri çok kıymetli ve çok önemlidir. Daha hızlı işlem sağlayabilmemiz adına, bir aksaklık yaşanmaması için havacılık kuralları gereğince bir bagajın 32 kilogramı geçmemesi gerekir. Bagaj hakkınızdan bağımsız olarak. Kesinlikle öyle. Yine bahsettiğim gibi her hava yolunun prosedür ve bagaj hakkı birbirinden farklı olmakla birlikte bir yolcumuz farklı sınıflarda seyahat ediyor olabilir. 40 kilo veya 50 kilo bagajı olabilir. Fakat havacılık kuralları bagaj kilo hakkından daha kıymetli ve daha önemli. Çünkü bu bagajı aşağıda apronda yine bir arkadaşımız, yani bir insan gücüyle kaldırılıyor bu bagaj. Bu da çok kıymetli. Ben buradan maksimum 32 kiloya kadar gönderebiliyorum ve yine havacılık kuralları gereği 25 kilo ve üzerinde olan tüm bagajlarımıza biz burada heavy etiketi dediğimiz bir etiket vardır. Çünkü aşağıda arkadaşımız bu etiketle karşılaştığı zaman evet bu bagaj ağır ve ben buna göre... Tabii neyle karşılaşacağını biliyor yani. Evet, aynen öyle. Şimdi aynı uçuşun kapısına doğru gidiyoruz. Hava tarafındayız. Burası İstanbul Havalimanı'nın dış hatlar terminali. Birazdan yolcuların uçağa bineceği kapıda olacağız. Orayı da size göstereceğim. Ama bence benim açımdan günün en heyecan verici tarafı apronda gerçek bir yer operasyonuna şahit olacağız. Hatta bu operasyonun bir parçası olacağız ve bütün bu detayları da ilerleyen dakikalarda size gösteriyor olacağım. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. Biraz önce check-in yapan yolcular şu anda görmüş olduğunuz gibi uçağın kapısında. Birazdan boarding başlayacak. Boarding'i bekliyorlar. Biraz daha buraya doğru yaklaşabiliriz. Tabii burada
yolcularla ilgili veriler olduğu için ekranda çok fazla gösteremeyeceğiz ama yine de boarding başlamadan biraz daha buraya yaklaşıp. Merhaba, selamlar. Merhaba. Önemli değil, ben mikrofonu sizinle paylaşabilirim. Şeyi merak ediyorum, sanırım o tarafta check-in yapan personel boarding başladığı zaman da buraya geliyor ve yine boarding işlemlerini sanırım burada tamamlıyorlar. Burada heyecanla bekliyoruz çünkü bir yolcu olarak ama ne zaman yani o harekete geçme anı ne zaman? Operasyonun başlama aşaması şöyle. Uçağımız yanaşır. Apron'da görevli olan memur arkadaşımız uçağın içerisine girer. Deboarding dediğimiz uçak boşaltma işlemi başlar. Bittikten sonrasında işte uçak içerisinde yapılacak olan hazırlıklar tamamlandıktan sonra apronda görevli harekat memurumuz bize okey verir. Boarding'e başlayabiliriz der. Biz buradan kapıları açarız. Boarding kapılarını, sonrasında da buradan yolcuları çağırır. Boardlamaya başlıyoruz. Peki bana özel olarak şöyle bir kapıyı açabilir miyiz? Körüğü boş haliyle şöyle bir görebilir miyiz? Burası tabii özel bir kartla açılıyor bu kapı. Evet, doğru ve her memurun kendi kartı vardır. Başka birisi için açılamaz. Otorite kararı gereğince de aynı zamanda. Yolcularımız boarding başladıktan sonrasında bu koridoru devam ederler. Sonrasında uçağa doğru, sola doğru giderler. Deboarding işlemi de, yani uçaktan yolcu boşaltma işlemi de arrival personelimiz. Ortada bir line var. Onu çeker ki yolcular yukarıya çıkmasınlar diye. Tabii geliş katı ve gidiş katı ayrı farklı, çünkü. evet. Kendilerini bir arkadaşımız orada durur ve yukarıya doğru, arrival katına doğru eşlik ederler. Yönlendirirler. Bittikten sonra artık departure hizmetleri başlıyor. Süper. Bu yolun devamı artık uçak kabin. gidiyor, evet. Evet. Ne kadar var peki boarding'in başlamasına? Şu an onunla ilgili bir bilginiz var mı? Kaptanlar biraz önce geçti. Çünkü her hava yolunda yine değişiklik göstermekle birlikte uçuş ekipleri değişir. Ekip yatıdaydı diye tahmin ediyorum. Doğru. Mesela şimdi gelip bu uçaktan değişen ekip de ya akşamki uçağa götürecektir veya yarın kendi uçuş planlarına göre değişiklik gösteriyor. Şimdi uçağa geçtiler. Son hazırlıklarına bakarlar. Harekat memuruyla bir briefing yaparlar. Yakıt varsa daha ne kadar yakıt alacağına veya ne kadar süresi kalacağına karar verir. Kaptan okey dedikten sonra biz hazırız der. Biz boarding'e başlarız. Süper. Bir sonraki aşamada apronda gerçek bir operasyona mümkün olan en yakın mesafeden şahitlik etmek için hazırlanıyoruz. Park pozisyonunda bir uçağı karşılayacağız. Bir yolcu uçağının seferden gelmesiyle yeni bir yolculuk için gökyüzüne dönüşü arasında geçen sürede neler oluyor yakından bakacağız. Bir kez daha İstanbul Havalimanı apronundayız. Daha önce bahsetmişimdir belki. Buranın kendine has bir kokusu var ve ben o kokuyu çok seviyorum. Burada birazdan bir uçak karşılayacağız birlikte. Park pozisyonuna yanaşacak, burada yolcularını indirecek ve tekrar yolcularını alıp sefere devam edecek bir uçağı karşılayacağız ve gerçek bir operasyona burada şahitlik edeceğiz birlikte. Ben burayı birazcık şu an bulunduğum ortamı Formula 1 araçlarının pit stop yapmasına benzetiyorum. Biliyorsunuz o pit stop aşamasına geldiği zaman da Formula 1 araçları, bütün ekipmanlar, herkes hazır bekler ve çok hızlı bir şekilde tekrar o arabayı piste kazandırmak için, piste dönmesi için işlemleri gerçekleştirirler. Burada da şu anda ona benzer bir durum var. Altay Adım'la Çelebi'de 1992 yılından beri çalışıyorum. Ben doğduğumdan beri neredeyse. 33. yılım. 92'den beri Çelebi'nin her kademesinde görev yaptım. İşçilikten başladım. Bagaj yüklemeden ilk başlangıcı yaptım. O zamanlar öyle girdim. Ondan sonra şoförlükten sonra eğitmenlik, posta başılık, şeflik ve şimdi de apron emniyet denetmen yardımcısı olarak çalışıyorum. Beacon light ışıkları yanıp sönen, beacon light'lar sönmeden kimse çizginin içine giremez. O ışığın sönmesini bekliyoruz. Şu an uçak hala kaptanda. Kaptan uçağı yere teslim ettiği anda ışığı söndürüyor. Uçak artık sizde diyor, yer hizmetleri. Anladım. Yani orada direkt referans noktamız o ışık, o ışığa bakıyor. Beacon light ışıkları. Işık söndüğü anda operasyon başlıyor. Kaptan artık uçağı yere teslim ediyor. Tamamen devre dışı. Şu an söndürdü ışıkları. Şu an söndü. İlk arkadaşımız giriş yapıyor, onay verdi. Onayla beraber takozlama işlemlerine geçiliyor. Uçağın emniyeti sağlanıyor ilk etapta. Toplamda bu operasyonda, bu uçağın şu anki operasyonda kaç kişi çalışıyor? Yaklaşık 35-40 arası personel görev yapacak. Bir 16 kişi temizliğe girecek. Uçak altında bir 4 eleman çalışacak. 3 traktörcü görevli, 2 tane kafa şoförü, aile olur şoförü görevli olacak uçakta. Onun dışında tabii sadece bu görünen uçak altı.
Rent hizmetleri. Yolcu hizmetlerinde keza en az bir 20 kişi görev almıştır bunda. Şut altında bir 5-6 kişi bagajını toplamıştır. Yani şu uçağın hizmetinde en az 65-70 kişi görev yapıyor. Uçak buraya geldikten sonra, durduktan sonra ilk yapılan işlemler neler? Nereden başlıyor? Uçağın emniyetini sağlamak zorundayız. Önce uçağın takozlarını atıyoruz. Takozları attıktan sonra dubalar, bunlar emniyet unsurlarıdır. Bunları sağlamak durumundayız. Bunları attıktan sonra ekipmanların yanaşması için hareket memuru bir kontrol etmesi lazım. Body check dediğimiz gövdeyi komple kontrol edecek. Gelişinde bir hasar varsa tespit etmek durumunda. Body check'i bitirdikten sonra hareket memuru onay verir ve sırasıyla hizmet ekipmanları uçağa yaklaşır. Hangi noktada yer hizmetlerindeki operasyondaki arkadaşla kaptan bağlantıya geçiyor? Uçak park ettiği zaman, Evet. durduğu zaman kaptan beacon light'ları söndürdükten sonra harekatçı kaptanla iletişime geçer. Kaptanla iletişimde bazı bilgileri sorar ona. Uçağın takozlandığı bilgisini kaptana verir. Kaptan bu bilgiye istinaden kendi frenlerini bırakır veya bırakmaz. Onun kendi havayolu prosedürüdür. Ve ondan sonra kaptana bu iletişimden sonra headset'i bırakıp kendi kontrollerine başlar. Evet, kaptan frenleri bırakmış. Evet, Şu an şu anda takozlarımız tutuyor. Bir mail söz konusu. Bu mailde uçaklar kayabilir. Dolayısıyla şu an takozların sayesinde duruyor. Evet. Eğer biz tüm takozları alırsak bu uçak geri kayar. Evet. Yani apron her ne kadar çok düz olsa da mutlaka eğimler, Eğim var, şeyler eğim oluyor. var. Su akışını ortada toplamak için balık sırtı dediğimiz bir eğim söz konusu. Evet. Şu anda sanıyorum Grand Power bağlanıyor uçağa. Evet, GPU dediğimiz harici güç ünitesi bağlanıyor. Bu noktadan sonra uçak bütün elektriğini yerden almaya Yerden başlıyor. 115 volt elektrik alacak ve bu 115 voltluk elektrikle bütün sistemlerini devam ettirebilecek. Anladım. O noktadan sonra muhtemelen APU da uçağın kendi ünitesi de kapanıyor ve APU kapatacak. bütün elektriğini artık buradan almaya başlıyor. Şu panele ben biraz daha yakından bakmak istiyorum. Şöyle biraz daha yakından. Bu sanıyorum ki kulaklık. Yani Evet. kokpitle iletişim kurmayı sağlayan Evet. kulaklık burada. Kapak elektrikli açılıyor sanırım. Tabii. Elektrik olmazsa duracaktır. Manuelde açılabiliyor tabii ki. Pompalayarak. Daha küçük uçaklarda atıyorum 737'de A320'de onlarda da mı elektrik? 320'de gene elektrikli ama 37'lerde manuel. Manuel, anladım. İtme çekmeyle. Anladım. Bu sarı hortumlar nedir şu an uçağa doğru Bunlar uçağın yanaştırdıkları? içindeki konforu sağlıyorlar. Hava konforuna. Sıcaklığını ayarlıyorlar. İçerideki havanın sirkülasyonunu sağlıyorlar. Şimdi hava biraz daha soğuk olduğu için otomatik bir sistem bu. Havanın, kokpitin içindeki havanın sıcaklığını ayarlayacaklar. Anladım. Yani konfor ortamını sağlayacak. Yani yine öyle tahmin ediyorum ki APU kapandıktan sonra uçağın klima sistemi de aktif Devre oluyor dışı. ve devre dışı kalıyor Ve ve harici alıyorlar. harici olarak buradan havayı alıyorlar. Uçağın iç kabin konforunu sağlayan üniteler. Evet. Burada dubalar görüyorum. Bunları uçakların tam olarak neresine koyuyorsunuz? Dubaların emniyetini nasıl alıyor? Koruması gereken bölgeden 1-1,5 metre diyoruz. Koruması gereken bölge. Motor sanırım korunması Evet, gereken motor bölgelerden bir hassas, tanesi. alçak bir bölgede. Vurulması, çarpılması muhtemel bir bölge burası. Dolayısıyla bunu sürücülerin dikkatini çekebilmek için o bölgelerin 1-1,5 metre açını kolileri yerleştiriyoruz. Anladım. Bu yer araçlarının ve yerde çalışan personelin Özellikle yer hizmetleri ekipmanları, yerde görev yapan yakıt aracı ve yer hizmetlerinin kullandığı yükleme boşaltma ekipmanlarının dikkatini çekebilmek için. Anladım. Şöyle biraz daha yine arkaya doğru devam etmek istiyorum ben. Arkada yine bir bagaj boşaltma işlemi gerçekleştiriliyor sanırım şu anda. Evet. Bu Kalan high araçlardan loader bir dediğimiz iki ayrı platformdan oluşan bir yükleme boşaltma ekipmanı. Ön tarafa köprü diyoruz. Köprü yükselebiliyor ve alçalabiliyor. Aynı zamanda arkadaki taşıyıcı platformda köprüyle aynı seviyede yükselip alçalabiliyor. Evet, uçaktan 3 metre kadar geride durmak zorunda. Platform seviyesini, ambar seviyesini ayarlayıp ondan sonra gene manevra yardımıyla yanaşacak. Bu araçlar zaten çok ikonik. Evet, Bagajları taşıyan ve herkesin böyle çok sevimli bulduğu araçlar. Bu uçağı boşaltmak için, bu uçağın bagajlarını boşaltmak için full geldi ya da çok dolu geldiği bir senaryoyu hayal ediyoruz.
Bu şekilde kaç araç geliyor ya da kaç sefer yapıyor? Şu uçağın hizmetinde minimum şu an 40 tane ekipman kullanıyor. 40 adet ekipman kullanıyor. 10 çeşit ekipman ama totalde 40 adet ekipman kullanıyor. O değişebilir şu anki uçağın doluluğuna, boşluğuna göre ama şu an bu uçakta ortalama 40 ekipman hazır. Biz uçağın dışında ne olduğunu aslında şu an biraz gördük. Uçağın içinde neler oluyor şu anda? Orada ne? Bizim uçağın içindeki görevimiz temizlik hizmetidir. Yaklaşık uçağın tabii tipine göre değişebilir bu. Bu uçağın 14 ile 16 kişi arası bir personel gelip uçağın temizlik işlemini yapar. Nedir o temizlik? İşte gelen yolcuların o koltuklarda bıraktığı, catering malzemelerini tüketirken bıraktığı plastikler, kutuların toplanması, çöp poşetlerine doldurulması, o koltukların süpürülmesi, yerlerin elektrik süpürgesiyle süpürülmesi, koltuk başlıklarının değiştirilmesi, yastık varsa yastık kılıflarının değiştirilmesi gibi işlemleri yapıyoruz. Peki çok uzun yıllardır bu işi yapan biri olarak havacılığın yer hizmetleri kısmını genç arkadaşlara önerir misiniz ya da neler söylemek istersiniz? Tabii ki öneririm. Ben bir işçi olarak girdim. Mesela kendime örnek veririm. Yani hiçbir hedefim, hiçbir hayalim yoktu. Bir düz işçi olarak girdim. Ama hiç ummadığım yerlere ulaştım. Yani gezmediğim yer kalmadı. Çalışmadığım yurt dışında Çelebi'nin var olduğu yer kalmadı. Fırsatlar yeri gerçekten. Giren, çalışan, başarılı oluyor. Ama tabii şunu tavsiye ederim. Çok çalışacaksın, dürüst çalışacaksın, özverili olacaksın. Özveri bizim işimizde çok önemli. Ben herkese tavsiye ederim. Hiçbir amacım, hiçbir hedefim yokken işçi olarak girdiğim bir şirkette, Çelebi Hava Servisinde hiç ummadığım yerlere gittim. Evet, bütün dünyayı gezdim diyebilirim. Şiddetle de tavsiye edebilirim genç arkadaşlara. Çelebi Yer Hizmetleri adıyla hizmet vermeye başladığında yıl 1958'di. Sivil havacılığın hem Türkiye'de hem de dünyada emeklemeye başladığı 1950'li yıllarda kurulan şirket 5 çalışan ve 1 merdivenle hizmet vermeye başladı. 1996 yılında İstanbul borsasıyla halka açılan, 2006 yılında Macaristan'da operasyonlarına başlayarak uluslararası boyutta hizmet vermeye başlayan Çelebi Havacılık Holding, bugün Türkiye, Hindistan, Macaristan, Almanya, Tanzanya ve Endonezya olmak üzere dünyanın 6 ülkesinde, Türkiye'de 32 istasyonda 15.000'den fazla personeliyle senede 230.000'den fazla uçuşa hizmet veriyor. Bir Airbus A380 var şu an arkamda. Biliyorsunuz Airbus A380 dünyanın en büyük yolcu uçağı ve Çelebi Havacılık da İstanbul Havalimanı'nda A380'e hizmet veriyor. Yani A380'i her gördüğümde aynı şeyi hissediyorum. Ben bu uçakla ilk karşılaştığımda yıl 2012 idi. 12 sene olmuş ve 12 sene boyunca İstanbul'da ve dünyanın çeşitli havalimanlarında bu uçakla Airbus A380 ile karşılaştım. Ama her gördüğümde bana aynı şeyi hissettiriyor. Yani insanlığın, medeniyetin gerçekten ulaşabileceği son noktalardan bir tanesi. Birçok anlamda boyutlarıyla, teknolojisiyle. Haliyle çok etkileyici geliyor bana. Onun yanında olmak, bir şekilde onun operasyonuna bugün ortaklık ediyor olmak, bunu yakından gözlemliyor olmak benim için çok değerli. Senden rica edeceğim şöyle geriye doğru gidip bir o hani büyüklüğü, o şeyi, bir heybeti biraz daha gösterebilirsen çok sevinirim. Bu uçaklarda kendi brake fanları yok. Brake fanları bunların sökülmüş vaziyette. Dolayısıyla bu uçaklar iniş sırasında ve taksi sırasında kendi fren üniteleri ısınıyor. Bu ısınmayı da soğutması gerekiyor kaptanın. Ve bizim bu destek ekipmanlarımız var. Brake cooling dediğimiz bu brake coolinglerle içerideki sıcak havayı çekiyoruz ve soğumaya hızlandırıyoruz. Burada A380'e doğru uzanmaya çalışan böyle çok uzun bir merdiven görüyorum. Tabii normal uçakların boyutlarına göre biraz daha fazla yüksek olduğu için A380'in arka kapısı. Fakat ben şunu sormak istiyorum. Uçak aslında şu anda köprüye yanaşmış durumda. Bu merdiven neden burada kullanılıyor? Burada ilk etapta servis merdiveni olarak adlandırabilirim. 5 metre 80 santime kadar yükselebiliyor bu merdiven. Şu an 5 metre 15, 5 metre 20 santim aralığında uçağa yanaştık. Bizim temizlik ekiplerimizin veya serviste görevli ekiplerimizin, çalışanlarımızın uçağa giriş çıkış yaptığı kapı. Onun sonrasında tabii yakıt bitene kadar güvenlik unsuru olarak görevine devam eder. Herhangi bir tehlikede tahliyeyi hızlandırmak için merdiven burada görevine devam eder. Yakıt bittikten sonra merdiveni artık ayırabiliyoruz. Şimdi Çelebi tabii çok eski bir şirket ve Çelebi'yi eminim birçoğunuz uçak yolculuğu yaptığınız zaman bu merdivenlerin üzerindeki yazıdan tanıyorsunuzdur, hatırlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Burada tabii Airbus A380'e doğru uzanan böyle upuzun bir merdiven çok ikonik durmuş. Hani görmüşken onu da gösterelim istedim. Onun üzerine de biraz konuşalım istedim. Ne kadar sessiz, fark ettiniz mi? Araç çalışıyor ama hiç duymuyorsunuz. Bu bizim elektrikli high loader'ımız. Bu Türkiye'de bir ilk. Bu
Bu havacılıkta ilk kez Türkiye'de elektrikli aerodromu biz kullanıyoruz. Aynı zamanda tabii elektrikli farklı ekipmanlarımız da var. Çekicilerimizin de çok büyük bir bölümü elektrikli. Bunlar hep yeni alımda artık elektrikli almayı tercih ediyoruz. Hem işte doğaya katkı olsun hem de işte fosil yakıtlar artık yavaş yavaş hayatımızdan çıkaralım diyoruz. Bütün uçakları pushback yapabilecek kadar, bütün uçakları geri ittirebilecek kadar güçlü. Şu an var olan bütün uçakları itebilir. Evet. Airbus A380'i biraz daha arkamızda durursa zaten bununla pushback ama yapacağız. tabii kullanım usulleri var. Biz bu pushback'te mesela küçük gövde, hafif uçakları itmiyoruz. Çünkü güç dengesinde bir sıkıntı olabiliyor. Bunun çapına uygun, büyük gövde dediğimiz uçakları bu pushback'le iteriz. Anladım. Küçük uçaklar için daha hafif tonajlı pushback'leri kullanıyoruz. Peki şimdi mutlaka bizi izleyenler arasında da merak edenler olacaktır. Gelecekte ya ben bu aracı kullanmak istiyorum, bu araçla görev yapmak istiyorum diyenler olacaktır. Nasıl bir eğitim sonucunda bu aracı kullanıyor? Tabii en azından Çelebi'de şöyle bir 4-5 sene çalışmış olması lazım. Tecrübeli olması lazım. Yer hizmetlerinde farklı bölümlerde şoförlük yapmış olması lazım. Tabii onu biz değerlendiriyoruz. Artık bu arkadaşımızı daha bir üst grupta çalıştırmak istiyorsak ve biz ondan eminsek bu işi yapabileceğinden onu biz alıyoruz, eğitimi alıyoruz. Birçok testten geçiyor. Psikoteknik testi dahil birçok testten geçiyor. Araç kullanma testi vesaire. Bunları başarabiliyorsa ondan sonra biz bunu eğitime alıyoruz bu arkadaşımızı. Yaklaşık 3 ay, 3,5 ay eğitimi sürüyor. Pushback işlemi 1 dakikalık veya 1,5 dakikalık bir işlem ve özellikle aracı kullanan kişinin full konsantrede olmasını istiyoruz. Bütün dikkatini, bütün konsantrasyonunu o an yaptığı işe vermesini istiyoruz. Dikkatini bozacak en ufak bir davranışta uçağa zarar verebilir. O anki göz koordinasyonu, uçağın dikmesi ve kanatlardaki o geniş açıyı görmesi lazım. Evet. Sadece o işle ilgilenmesini istiyoruz. Evet, o 1 dakika, 1,5 dakika içinde dünya ile ilişkisini kesecek. Mesela ilk hamle yaparken uçağa doğru çok hassas olması lazım o şoförün. Evet. Bir anda yüklenirse uçağa darbe verip yukarıdan kaptana ses gitmesi de söz konusu. Kaptan durdurabilir pushback işlemini. Dikme benim darbe aldı, inceleme istiyorum da diyebilir. O yüzden bu arkadaşlarımız bu işte çok uzmanlar. Uçağa hangi gaz ayarıyla ilk kalkışı verip nerede gaza biraz daha yükleneceklerini, nerede kırmaya başlayacaklarını, o kırma açılarını hepsini eğitimini aldılar ve biliyorlar. Evet, selamlar. Merhabalar. Merhaba. Bu kabin de hareket ediyor, evet, gördüğüm kadarıyla. Tobar bağlandıktan sonra operasyonla göz teması kurup takozları aldırıyorum. Ondan sonra frenler bırakıldıktan sonra pushback işlemine başlıyoruz.
Airbus A380'i yolcu ettik. Şu anda taksi yapıyor. Kalkış yapacağı piste doğru gidiyor. Yani tabii çok eşsiz bir deneyim. Yine böyle yüzümde istemsiz bir gülümseme var. Tutamadığım bir enerji var. Bunlar çünkü çok harika deneyimler. Bunlar her zaman insanın karşısına çıkmayacak fırsatlar ve ben de elimden gelince bu fırsatları değerlendiriyorum ve ölümsüzleştirip sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü daveti için, bugün beni burada misafir ettikleri için ve bütün bu operasyona şahitlik etmemi sağladıkları için Çelebi Havacılığa çok teşekkür ediyorum. Yani bu bir imkan meselesi ve bu imkanı bana sundular. Havacılığı biraz yer hizmetleri perspektifinden görmeye çalıştık bugün. Umuyorum ki faydalı olmuştur sizin için de. Kafanızdaki bazı sorulara cevap olabilmiştir ve günün sonunda siz de ekranlarınız karşısında benim burada yaşadığım heyecanı yaşayabilmişsinizdir diye ümit ediyorum. Evet, bu videoluk bu kadar. İstanbul Havalimanı'ndan hepinize sevgiler, selamlar dostlar. Güle güle.